Ya lo van a saber. Join us on a rigorous step-by-step journey to fluency. I'm Timothy, and this is LearnCraft Spanish. Let's learn the verb for to know so that we can learn how to say things like, I don't know, they knew it, and how do you know that? The verb is saber, and the infinitive is quite easy to learn. See if you can predict how to say a couple of sentences. They're going to know it. Lo van a saber. Lo van a saber. I really don't want to know that. De verdad no quiero saber eso. De verdad no quiero saber eso. The participle is sabido. So, for example, they have known this for a while. Han sabido esto por un tiempo. But the most common form of this verb, by far, is the word for I know, which is sé. This is spelled S-E with an accent mark over the E, which helps distinguish it from the reflexive pronoun sé. Here's an example. I know they're here. Sé que están aquí. Let's practice saber, sabido, and sé. I don't know if they're on your side. No sé si están de tu lado. No sé si están de tu lado. I have known it for a while. Lo he sabido por un tiempo. Lo he sabido por un tiempo. I know it, and now you have to know it. Lo sé, y ahora tú lo tienes que saber. Lo sé, y ahora tú lo tienes que saber. Seriously, I don't know how they do it. En serio, no sé cómo lo hacen. En serio, no sé cómo lo hacen. The other present tense forms of saber are pretty regular. He or she knows is sabe, which is just saber but without the R at the end. And the other forms are based on that. The informal you know is sabes, they know is saben, and we know is sabemos. Let's practice these. Even the boy knows the truth. You don't? Hasta el chico sabe la verdad. ¿Tú no? Hasta el chico sabe la verdad. ¿Tú no? In the next one, use a formal voice. By the way, do you know if she is at the house? Por cierto, ¿usted sabe si ella está en la casa? Por cierto, ¿usted sabe si ella está en la casa? We already know that that is the best thing about the story. Ya sabemos que eso es lo mejor de la historia. Ya sabemos que eso es lo mejor de la historia. In the next example, knowing how to do something is simply translated as knowing to do something.
In Spanish, you can put saber right before another verb to indicate knowing how to do something. The how from the English sentence just disappears. For example, I don't know how to do this translates into Spanish simply as no sé hacer esto. Try it yourself with this example. Do they really know how to do that? ¿De verdad saben hacer eso? ¿De verdad saben hacer eso? To talk about knowing something in the past, you're most likely to use the imperfect forms, which are all based on sabía. For example, I didn't know it. No lo sabía. We knew they had it. Sabíamos que ellos lo tenían. How did they know that? ¿Cómo sabían eso? Let's practice these. In this first example, train is masculine. She knew that this train was not fast. Ella sabía que este tren no era rápido. Ella sabía que este tren no era rápido. Not everyone knew the truth at that moment. No todos sabían la verdad en ese momento. No todos sabían la verdad en ese momento. It is not certain that you knew what I knew. No es cierto que tú sabías lo que yo sabía. No es cierto que tú sabías lo que yo sabía. In the next one, use a formal voice. You knew that this had a nice shape. Usted sabía que esto tenía una buena forma. Usted sabía que esto tenía una buena forma. Yes, we knew she was not at the house. Sí, sabíamos que ella no estaba en la casa. Sí, sabíamos que ella no estaba en la casa. The subjunctive forms of saber are very irregular because they all start with sep. Sepa, sepas, sepan, and sepamos. For example, he wants them to know it. Quiere que ellos lo sepan. I will do it when she knows that. Lo haré cuando ella sepa eso. I want you to know that I love you. Quiero que sepas que te quiero. You don't want us to know it? ¿No quieres que lo sepamos? Let's practice these. I hope that you know that this is a great story. I hope que sepas que esta es una gran historia. Espero que sepas que esta es una gran historia. The girl wants me to know this. La chica quiere que yo sepa esto. La chica quiere que yo sepa esto.
In the next one, use a formal voice. We are here so that you know the truth. Estamos aquí para que usted sepa la verdad. Estamos aquí para que usted sepa la verdad. He wants us to know everything and not just a part of the story. Quiere que sepamos todo y no solo una parte de la historia. Quiere que sepamos todo y no solo una parte de la historia. I don't think that he knows that the man is dead. No creo que él sepa que el hombre está muerto. No creo que él sepa que el hombre está muerto. That's why I don't want them to know that he is not around. Por eso no quiero que sepan que no está. Por eso no quiero que sepan que no está. Before we go on to today's final quiz, it's important to point out that Spanish actually has two words that are translated into English as to know. The verb saber is specifically used for knowledge about facts or about whether or not something is the case. In English, we also talk about knowing someone when we're talking about being acquainted with someone. For example, I don't know her. The verb saber is not used that way. There's a different verb for that, which we'll learn soon. All right, let's practice saber in a variety of ways using today's final quiz. David knows that the place is not large. David sabe que el lugar no es grande. David sabe que el lugar no es grande. Do you know the story of the woman that is no longer alive? ¿Sabes la historia de la mujer que ya no está viva? ¿Sabes la historia de la mujer que ya no está viva? Yes, we can, unless he already knows the truth. Sí podemos, a menos que él ya sepa la verdad. Sí podemos, a menos que él ya sepa la verdad. I've always known that that type of thing is very good. Siempre he sabido que ese tipo de cosa es muy bueno. Siempre he sabido que ese tipo de cosa es muy bueno. I know very little, but I do know her name. Yo sé muy poco, pero sí sé su nombre. Yo sé muy poco, pero sí sé su nombre. That person is going to do that so that we know everything. Esa persona va a hacer eso para que sepamos todo. Esa persona va a hacer eso para que sepamos todo. Anna knew the story, or at least that part. Ana sabía la historia, o al menos esa parte.
Ana sabía la historia, o al menos esa parte. In the next one, sweater and color are masculine. That sweater is serious, but of a very lively color. Ese sweater es serio, pero de un color muy vivo. Ese suéter es serio, pero de un color vivo. I hope they don't know less than us. I hope que no sepan menos que nosotros. Espero que no sepan menos que nosotros. When she knows that, she is going to be very happy. Cuando ella sepa eso, va a estar muy feliz. Cuando ella sepa eso, va a estar muy feliz. You don't have to know everything. She didn't know everything, and it was fine. No tenías que saber todo. Ella no sabía todo y estaba bien. No tenías que saber todo. Ella no sabía todo y estaba bien. I knew little, and they knew a lot. Yo sabía poco y ellos sabían mucho. Yo sabía poco y ellos sabían mucho. We knew that she was at that place. Sabíamos que ella estaba en ese lugar. Sabíamos que ella estaba en ese lugar. Do you know that they know that? ¿Sabes que ellos saben eso? ¿Sabes que ellos saben eso? We know that that is like that, and they know it too. Sabemos que eso es así y ellos lo saben también. Sabemos que eso es así y ellos lo saben también. So that you know, I am not going to be here with you. Para que sepas, no voy a estar aquí contigo. Para que sepas, no voy a estar aquí contigo. We know that Pedro is new at the place, but she didn't know it. Sabemos que Pedro es nuevo en el lugar, pero ella no lo sabía. Sabemos que Pedro es nuevo en el lugar, pero ella no lo sabía. Did you know that we are going to go that day? ¿Sabías que vamos a ir ese día? ¿Sabías que vamos a ir ese día? They know that was unique, and now I also know it. Ellos sabían que eso era único y ahora yo también lo sé. Ellos sabían que eso era único y ahora yo también lo sé.
For more practice with all of this, go to lcspodcast.com/76. In tomorrow's episode, we'll learn more forms of saber, and we'll also explore some forms of haber that we've never learned before. This show is brought to you by LearnCraftSpanish.com. The Spanish voice in this episode was our coach Jimena Lama Rondon. Our music was performed by the Seattle Marimba Quartet, and I'm Timothy, encouraging you to do the hard work of learning Spanish. Acquiring a second language is one of the most fulfilling things you can do, so start your fluency journey today at lcspodcast.com.